Na wekaqu, iko vakabauta ni tu na bula ena dra i Jisu? Laveta mada na ligamu kevaka o vakabauta. Vinaka vakalevu. Biu sobu tale. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Matanitu e sega. Veimataqali veivuke eda dau vakaciciva, eda dau vakalakova, ena sega ga. Ena sega ga. Baleta na dra qo o koya na qai vakasavasavataki keda mai na noda ivalavala ca. Na ivalavala ca e tarova na veika vinaka kece ga me yaco ki vei keda. Jeremaia 5:25. Nomudou caka cala sa vakadaroya. Nomudou ivalavala ca e tarova na ka vinaka me yaco vei kemudou. Kena ibalebale, na ka vinaka o na vakasaga tiko, ke tiko na ivalavala ca, ke sa tukuna na iVola Tabu ni na tarova, ka vinaka vei iko ena tarova. Sega ni dua ena veisautaka ya. Vuniwai e sega. Sa tauvimate o vuniwai, ena sega ni veisautaka na dina ya. Se dua na iliuliu vakamatanitu me veisautaka, e sega, e sega. O keda ga, meda tovolea meda align-taki keda na vosa ni Kalou. Emeni mada kea. Align-taki keda e kea na vosa ni Kalou. Me rawa ni da vakabauta na dra i Jisu, vakabauta na dra, vakabauta na dra. Me bokoca na nomu ivalavala ca. Sega tale ni dua. Baleta e sega tale ni dua na noda inuinui, da sa kila tiko qo ena noda ulutaga levu. Sega tale ni dua na noda inuinui, Jisu ga. Kevaka e luve i Josefa o Jisu, ena qai sega ni bokoca rawa na noda ivalavala ca. Na gauna sa tekivu me kunekune kina o Meri, o Jo a tu tani tu o koya. Sega ni tiko i kea, koya na constructor o koya. Tara vale. Sa oti na nodrau veimusumusuki. Qai lesu mai, sa kune tu, sa votu na nona bukete na marama qo. Keda na tamata, da sa kila ga, sa bukete mai na dua na tamata. Sa lasa i tuba o Meri. Sa lasa i tuba. Sa qai tekivu na nona vakanananu, me sa vakananuma o koya me biuti Meri vuni. Qai vosa vua na Kalou, me qai tukuna vua ena siga oya, Jo, kua ni rere ni kauta na watimu o Meri vei iko. Baleta qo, kua ni rere, baleta na ka o vakananuma tiko qori, sa lomaca tiko kina qori Jo, o sa tovolea mo nanuma tiko mo drau veibiu, e sega, na ka e kunekunetaka o koya, e lako mai vua na Yalo Tabu. Ya na sala e sucu kina o Jisu. Lako mai vua na Yalo Tabu, e vakarurugi koya na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ya na tikina 18, 19. Ena Maciu wase 1. E lako mai vei koya na kaukauwa i koya sa cecere sara mai lomalagi. O koya na vakasucuma e dua na gone tagane. Io iko Jo, vakayacani koya o Jisu. Baleta ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. O koya e lako mai na dra ni Yalo Tabu, dra ni Kalou, sega ni dra vakatamata. Tukuna vei koya o Jisu, o iko na luve ni tamata dina o iko. Na nomu dra tiko oqori e lako mai vei ta. Tukuna. Nomu dra tiko oqori e lako mai vei nomu ta, sega ni lako mai vei na. Tamata kece e vuravura, nomuni dra tiko oqori, oqori e lako mai vei ta. Jisu duadua ga, koya e lako mai vei Meri. Emeni. Vakatakila 3. Vakatekivu wase 3, tikina 15. Setani, nomu kawa kei na nona kawa, drau na veimea cake. Kawa ni yalewa. Sa tukuni oti mai kea. Sa qai lutu ga so na itotogi. Sa tukuni oti mai. Kawa ni yalewa. Jisu duadua. Ena vuravura oqo e kawa ni yalewa. Ya na vuna e rawa ni bokoca kina o koya na nomu ivalavala ca. Baleta o koya duadua ga e dra savasava. Keda kece oqo eda dra ivalavala ca. Se o ratu, se o yadi. Se o talatala qase, se o talatala veivakalotutaki. We are all sinners and fall short of the glory of God. Eda tamata ivalavala ca. We need that blood, the blood of Jesus Christ. Mo gadreva o iko, mo rawata. Ia au na rawata vakacava? Kila na cava? Ena yakavi nikua au via vunau vei keda na yakavi oqo, na rua na ivunau se tolu na ivunau sa vunau oti mai kina. Nikua oqo au sa via vakauti keda me sa toso ki liu, mo ni kila, kemuni na veiwekani lomani. We can be a member of a church, but we are not a member of the kingdom of God. Mo ni kila tiko ya. Member of the choir, tiko i muri qo. E sega ni kena ibalebale ni ra sa lewe ni matanitu kece ni Kalou. No. No. We are here to plunder hell and populate heaven. Vakasausau tale mada i kea. Vakasausau tale mada i kea. Vakasausau. Vakasausau. So e sega tiko ni via vakasausau. Vakasausau. Baleta meu kila ni ko on tiko mai. Ni ko on mai. Baleta kevaka o na sega ni vakasausau toka, au kila sara ga sega ni on toka o koya. E off tiko o koya. Off. Baleta kevaka e on tiko mai, sa tukuna yani vakasausau, sausau. Vakasausau, vakasausau. E sega ni tabu meda vakasausau vua na Kalou. Vakatabui iko beka na nomu lotu. My Bible says that you can clap your hands to the Lord. My Bible. Ke sa tukuna noqu iVola Tabu, au sega ni lomaleqataka cava e tukuna noqu lotu. But the sole authority is the Bible. Amen? Sole authority is the Bible. Not the Methodist Church and its tradition. No! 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 Da qarauna meda tiko ena iVola Tabu. Emeni. Au vinakata meu sa kauti keda qo. Baleta rawa ni o dau vunau sara tu ga. Rawa niu talatala tu qo. I'm still not a member of the kingdom. Veitalia how long I've been in the church. Sega ni kena ibalebale ya I'm automatically a member of the kingdom. Niu sa mai lotu tu qo, niu sa italatala se choir. Sega, sega, sega. Kua ni veivakacalai tiko. Kua ni veivakacalai. Na dina qo, sa mai lotu ga. Ke o cakava tiko e dua na ivalavala ca se bera ni vakatusai, o iko sega ni memba, o iko sega ni memba, o lewe ni lotu tiko ga o iko. Memba tiko beka ga ni Fiji Parish. O lomalagi sa bera. Sa bera. Tukuna vei koya tiko sa mai yadra tiko, qarauna. Kua ni o wele tiko ni o sa lewe ni lotu. Taumada ga, au tekivu mada ga ena lesoni qo. Tukuna o Jisu, tukuna o Jisu, vola o Marika na kena wase 1, tikina 14, 15. Ia ni sa biu ki na valeniveivesu ko Joni, sa biu ki na valeniveivesu ko Joni, Joni Dauveipapitaiso qo. Sa biu ki na valeniveivesu ko Joni, sa lako mai ki Kalili ko Jisu. Lako mai Kalili. A sa dau vunautaka, sa tekivu nona ministry. Tekivu nona ministry o koya ni sa biu valeniveivesu o Joni. Sa dau vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. He preached the good news of the kingdom. A sa kaya, a sa kaya, rogoca qo. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Sa voleka. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni. Dou veivutuni. Ka vakabauta na itukutuku vinaka. Veivutuni. Keda kece meda veivutuni. Emeni. Emeni. Ia, vinaka na wekaqu, rogoca mada. The right time has come. Praise the Lord. Hallelujah. Vakasausau. But the right time has come. Today is your moment. Qo nikua. Right time has come. Sa yaco mai na gauna. Ya na Good News Translation. The right time has come for you, Fiji Parish, Sydney. Sa yaco mai vei kemudou, Australia. Vinaka vakalevu vei kemudou na tune in from Melbourne. Thank you for tuning in. Vinaka vakalevu nomudou sema tiko mai nikua. Vei kemudou tale ga mai India, my brother, thank you for tuning this evening. Dua na noqu itokani talatala tiko mai India. Dau kere veimasulaki tiko mai vei au. Ko tune in tiko mai. Au vakavinavinaka, my brother, thank you so much. God bless you. God bless you. Na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou. Qo na imatai ni vunau. First preaching nei Jisu qo. Me tekivu kina nona ministry. Ko e tekivu ena vosa e tolu qo. Veivutuni, vakabauta, matanitu ni Kalou. Qo. Sa tekivu o koya me dau vunautaka na itukutuku vinaka. Good news. Na cava soti? Repent. Believe. Believe. Believe in the word of the kingdom. E rua tiko na matanitu. E rua tiko. Rua tiko na matanitu rau veivala tiko qo. Rau veisola tiko qo e rua na matanitu. E mani via kalomani, o via kaya tiko nikua. Dua na matanitu, e matanitu ni vuravura. Matanitu ni vuravura. Matanitu qo ka lako mai ena Maciu wase 4. Wase 4, ena ikatolu ni temaki nei Jisu Karisito. Kauti Jisu o Setani ki na ulunivanua, qai kaya vua, rai sobu ke. Jisu, rai sobu, rai. Raica mada na veimatanitu kece qo. Au na solia vei iko. Au na solia vei iko. Kevaka o lako ga o cuva vei au, au na solia vei iko. Matanitu. E dua tiko na nona matanitu o koya. E via mai solia vei Jisu o koya na matanitu kece e vuravura qo. Matanitu ni vuravura. Na wekaqu, tukuna o Jisu, sega, sega. E sega. E sega ni rawa. Au na sega ni rawa ni cuva vei iko. Sega ni rawa. E au vakarokorokotaka na Kalou, au na cuva ga i kea. Emeni mada kea. Sa vinaka. Karua ni matanitu. Au taura mai na Taniela wase 2. Taniela wase 2. Karua ni matanitu. Matanitu qo e a tadra o Nepukanesa. Tadra o Nepukanesa na tui. Qai tadra o koya e dua na matakau. Qai sega tu ni kila ni sa yadra mai, sega ni kila nona tadra. Sa qai taro vei ira kece na vuku, o ira na dau cakamana kece kece, era dau rai, ni tukuna mai vei au noqu tadra. Ni vakaibalebaletaka tale. Ke sa sega, o yau, au na vakamatei kemuni. E sara. O ni na vakamatei kece. Ia, kevaka o ni sa tukuna mai vei au, au na solia vei kemuni na reward vinaka. Dua na turaga ni gau. Dua na reward au rogoca nikua oqo, au sa kurabui sara. Ke dua na turaga ni gau e soli tu vua na reward ya. Ia era sa qo sa qai dina sara. Me vuka tu ga ena waqavuka cava ga e via vuka kina. Free tu. Sa qai rau sara ga siga levu nikua, au raici koya sara toka ga. Segai, sa oti sara ga noqu via tukuni iratou oqo, ratou sa duatani sara ga. Reward, soli vua. Baleta na ka e a cakava e rara ni waqavuka. Totoka na italanoa. Ia rogoca, rogoca. Sa tukuna o Nepukanesa na tui, reward au na solia, kevaka dou tukuna mai. Qai vaqo ira, kemuni sa na tui, ni tukuna mai nomuni tadra. Tukuna o tui, au mada ga qo au sega ni kila tiko na tadra, ni tukuna mai. Ni kakua ni vakatovolei au tiko, ni tukuna mai. Sa sega saka ni dua e rawa vei keimami. Sa toso na italanoa, sa tukuni, sa na vakamatei kece, qai kerekere o Taniela. O Dan qai kerekere vei iratou na tamata cakacaka ni tui. Au kerekere saka. E tukuna mada vua na tui, me wawa mada ga vakalailai. Wawa mada ga vakalailai, me keitou na qai tukuna yani. Ratou qai lako koya vei nodratou prayer warrior. Ratou na prayer group. Setaraki, Mesake, Apiteniko. Mai. Tou masumasu. Emeni. So vei keda na qase ni lotu qo sa bau dau vucevuce, sa ka dina sara ga masumasu. Au sa vosa tiko yani vei iko. Remember the kingdom. Sega ni dua na tamata lotu vaKarisito e curu vakaveitalia kea. Vakacava na yalo qori? Dau tiko kina na yalo ni masumasu se bese? Se bese? Isa, au sa vinakata mo bula ena yakavi nikua. Sa besebese sara. Eda rawa ni sotasota vakusarawa ena soso yaqona. Ia me tukuni na iloku ni masumasu, eda sa vucevuce sara ga. Dua au sa vosa tiko kina yakavi nikua. Ei, tamata qo sa vosa. Io. Au sa tukuna tiko vei kemuni, I like my preaching. If you don't like it, I don't care. I like my preaching. Dua tiko i ke. Dau vuce sa tiko na masumasu. Ia makutu na lai soso yaqona. O iko tiko na matanitu cala. Matanitu cala. Matanitu cala. Sa rauta na ivunau. Mo bula. Sega ni gauna ni vakamoce gone qo. Sa sivia na yalo kaukauwa. Sa da tiko na gauna i Noa. Sa yaga me kau yani na itukutuku kaukauwa. Tukutuku dodonu. Me veisau kina na yalo. Me kila na vanua dodonu e tiko kina. Sa ratou lai masumasu. Sa qai tukuni ena iVola Tabu, sa qai vosa na Kalou vei Taniela. A qai lako Dan. Vaka ga na nona matanivanua, e vo kerekere, keitou sa rawa ni lako saka i kea. A lako yani. A vakacava Dan? Qo, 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 qo. Mata ma na nomuni tadra sa qo. O ni a tadra e dua na matakau. Koula na uluna. Koula. Koula na uluna ya o kemuni saka. Matanitu sara ga qo Papiloni. Kemuni. E tolona qo, serena, o koya siliva, kena ligana e siliva. Ya saka, ni na oti o kemuni qo, Perisia, ena lako mai Perisia. Na ketena, kei na jibina, e parasa. Ni na oti ya, ena lako mai na matanitu o Kirisi. Kirisi sa na lako mai. Na temo ni yavana e kaukamea. Ni na oti, ena lako mai o Roma. Na veituvatuva lako mai. Ni matanitu, e jina. Raica sa tadra sara o Papiloni. Nepukanesa. Qai jina na ka kece ya. Oti o Papiloni. O Perisia. Oti o Perisia. Lako mai o Kirisi. Oti o Kirisi. Roma. Sa qai kena ikalima, na yavana e veiwaki kina na kaukamea kei na tete, na qele. Koya sa qori, matanitu e veiwaki kina o Roma kei na so tale matanitu, koya matanitu malumalumu ga. Rau ya. Qai basika mai ya, oti o Roma, sa qai mai tu kina na matanitu cokovata, ia sa sega soti ni matanitu kaukauwa sara. Qai kainaki vaqo, kemuni saka na tui, kila tiko ni nanuma, ni gauna sa tu kina matakau ya, qai dua na vatu e lutu mai. Na vatu e sega ni ta ena liga e lutu mai. Qai lutuka na yava ni matakau. Ni kila, io, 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 e donu Dan. Qai lutu mai na yava ni matakau. Ni sa tara na yava ni matakau, qai vurumemea na yava ni matakau. Vurumemea tale ga kina na kaukamea, na parasa, na siliva, na koula, e vurumemea kece. E vaka sara ga na qa ni sila, qai cagina. Ia o koya na vatu ka lutu mai qo, qai tubu me levu, lako sivita na ulunivanua, na mate na vatu qo, qai tubu ka tete me tawamudu. Na ka e via tukuni qo, o iratou kece na matanitu qaqa kece qo, ena qai yaco mai na matanitu ni Kalou. Emeni. Kua ni o vakararavi tiko ena coalition government. So vei keda qo e bula tiko ena coalition government. Tara ruarua tiko. God's kingdom and Satan's kingdom. Kua. Kua. Kua ni o lewe ni coalition government. Via cakava tiko iko me coalition government. PEP, SODELPA, National Federation. Tu ni koya tiko sa, mo iko lewe tu ni coalition government. Coalition government. Matanitu ni Kalou tawamudu. Kei na matanitu i Setani sara qo. Koya vakaraitaka vei Jisu. Matanitu kece qori au na solia vei iko. Sini o tiko tale ga i kea, e sini vakavuravura, tukuna o Jisu, e sini vakavuravura na noqu matanitu. Lotu Wesele, kakua ni vakavuravurataka tiko na matanitu ni Kalou. Kemuni dauvunau, ni kakua ni vakavuravurataka na matanitu ni Kalou. I'm an evangelist. And I don't apologize for that. I have to preach the word. I have to preach the word. Whether you like it or not, I'll preach it. Kua ni ko vakavuravurataka na matanitu qo. Sini dua na coalition government e tiko i ke. Sa via lade mai ke, sa tukuna tiko na bogi, qo e qele tabu. Sa lako mai ke, kua ni kauta mai ke na coalition. Kauta tale tiko mai na matanitu vakavuravura i ke. Tukuna o Jisu vei Pailato. Ei, i Jisu, vakacava tiko iko, cava na ka kece baleti iko? Kila tiko au rawa ni sereki iko? Sega, sega, sini rawa. O na sini cakava vei au e dua na ka. Sini rawa ni cakava vei au e dua na ka ke sini solia vei iko Tamaqu. Kila noqu matanitu. E cava? Noqu matanitu e sega ni vakavuravura. Ke dua na qase ni lotu tiko ke vakavuravura tiko, qarauna. You are not going to heaven. Remember hell, forget heaven. Remember hell, forget heaven. You forget heaven. You are going to hell. Now, if you die tonight, qai tiko vei iko na vakavuravurataki ni matanitu ni Kalou, vosota. You have no place up there in heaven. Na lotu e caka tiko qo mo cava i kea. Emeni. Vakasausau mada i kea. Lotu e caka tiko qo mo lako i kea. Se o talatala qase ni tabana vakaviti, se o talatala e Fiji Parish, se o cei ga na italatala, se o yau sara ga. Keu sa vakavuravura tiko ena noqu tiko qo, I'm not going to heaven. I'm going to hell. Emeni. Sa donu? Jisu, rogoca na kena bibi vei Jisu qo. Matai sara ga ni nona vunau. Me vunau kina o koya. Me tekivu nona ministry. E vunautaka o koya the kingdom. The kingdom. Era taro. Sa qai tukuna o Jisu, ei, na noqu matanitu e sini ka e laurai. Turaga, ni na raica i vei na ka qo? Ni na raica i vei? Na raica i vei nomu matanitu? Sega, sega. Ka qo e sini laurai. Sini laurai ke, sini laurai ke, sega. Noqu matanitu e tiko lomadra. Tiko lomamuni. Kei na kemuni maliwa. The kingdom is with you. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Kena ibalebale, ke dua e lewe ni government qo, lewe ni kingdom qo, ena laurai nona itovo na bula vaka-Jisu. Baleta o Jisu, o koya na King of the kingdom. Ena sega ni dau vosa ca. Au sa mai rogoca i ke ni levu tiko na gusu vosavosa ca e tiko i ke. Na vosa ca kei na kucu e rau tautauvata ga. Duidui e vuravura. Vosa ca kei na laba, eda qoroya tiko qo laba qo. Vosa ca kei na kana marijuana, eda qoroya tiko qo, rau tautauvata ga. Vuravura, duidui. O laba, kau i valeniveivesu. Vosa ca, sega. Keimami dredrevaki kemuni, sa qai o dredre tale o iko sese, o nanuma tiko ni donu. You stop it! Sega ni dua na lewe ni kingdom me dau kakase, sega vakadua. Sega. Kevaka o kakase tiko, ke o dusia tiko e dua na matalotu, you are not a member of a kingdom. No, no, no. Sega. Sega ni rawa ni donu vakadua me dua na tamata e lotu tiko, qai dusia tale tiko e dua na matalotu ya, sega ni rawa. But the church is not yours. Sega ni nomu na lotu. Cava vakalewa tiko kina o koya? Sega ni kila na kena itekitekivu, mo qai tekivu vosataka tiko. Vinaka, meda sa qarauna vakavinaka. Are you a member of the kingdom? Vakavanualevutaka na taro ya. Are you a member of the kingdom? Tarogi koya, vakavanualevutaka vua. Talo. E so e sini via taro. Off tiko qori. Off tiko qori. On mai, on mai. Taro, taro me kida na yalomu. Are you a member? Tarogi koya. Baleta qo na inaki ni vunau sara ga qo. Me rawa ni kau tiko mai, mo lialiaci, mo kila yalomu, mo kila. O yau rawa ni lotu tu qo, I'm still not a member. Ia, tarogi koya, taro. So era toka ga mai. Taro, are you a member? O iko e dua vei ira na member? Se o member ga ni choir? Se o member ga ni matasiga? Qarauna, de da wele sara tiko ga, sa lesu mai nikua o Jisu, qai cava? O iko mo member, emeni? Mo member, sa tukuna o Jisu, kingdom is near. Now it's the time. Gauna sara ga qo. Sa yaco mai na gauna. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Sa voleka. Sa voleka. The kingdom is near. Au sa via tataunaka ga e rua na ka. Au kila ni o sa na kila vinaka sara tu ga qo tiko i vei. Member of the coalition, vuravura, lomalagi, ruarua. Ruarua. Dua na matalotu a tekivu mai Taveuni. O ratou qai tara ruarua na ka qo. Ratou lako ga lotu ga ratou action chorus. Gauna yani Sinitoa, o ratou laiva tale tu na ucu ni vanua tale mai na stage kea. Au tukuna, o ratou qai tukuna o ratou, go heaven and earth. Vinaka vakalevu, kua tiko ni o tara vakarua, vakarawarawa na ka qo. Sega ni dua na heaven and earth e tiko i ke. Qarauna vakavinaka. Rau mai sema vata heaven and earth through Christ Jesus. E vakakaristotaki o koya na vakavuravura ya. E sega ga ni o lai vakavuravura tu mo qai kaya heaven and earth. Gauna ga ni lotu o lai heaven sara tu. Oti ga na lotu, lai earth tale tu. Tarogi koya tiko sa, mo iko sega ni o tara ruarua tiko vaya. Gauna ga ni lotu heaven. Gauna ga ni oti ni lotu earth tale tu o iko. Sega ni rawa, sega ni rawa. Kua ni vaya Australia, kua ni vaya Sydney, emeni? All churches, kua ni vaya, kua, kua. Kua ni vaya. Dua ga, dua ga vei rau. Dua ga. Sa tukuni na soqosoqo lotu mai Leotisea, ena Vakatakila wase 3. Dou sa sega ni katakata, dou sa sega ni batabata. Kemudou dou tiko qo ena vanua o Australia, e duidui na draki tu kina. Ni katakata sa katakata sara, mai vakila se cava. Gauna ni batabata sa batabata sara. Keitou, o kedatou na kila mai Viti, o Viti e sega soti ni katakata sara ni dau katakata. Sega soti ni batabata sara ni dau batabata. E toka i lomaloma donu o koya. E koya na mataqali sara ga e sega ni vinakata na Kalou. Dou sa sega ni katakata sara, dou sa sega ni batabata sara, dou sa tiko ga i loma qo. Sega ni so na lotu e tiko i ke vatu ya. Va tiko ya. Sega ni katakata sara, sega ni batabata sara. Oti ga na veivakalotutaki qo, baci mai batabata tale tu yani. Tukuna tiko o Jisu, au na luaraki iko, au na luaraki iko, au na luaraki iko. Ke bale cata o koya na igunugunu ni wai ya mai Leotisea, vaka tukuna tiko kina dou tovutovula tu na wai, au na luaraki iko. E sega ni dua na vakavuravura, e sega ni dua na vakalomalagi ena ilawalawa qo. Dua ga vei rau mo taurivaka. Emeni? Au kerea tarogi koya tiko sa, koya cava o sa na taura mo digidigi kina ena bogi nikua. Ena kacivi iko tiko talatala, tarogi koya, koya cava o sa na digitaka nikua. Vei au meu sa na vakaturi yani meda digitaka na matanitu ni Kalou. Okay, matai ni ka. E rua ga na ka au na tukuna. Rua ga. Matai, tukuna o koya qo. Sa yaco mai na gauna, sa voleka na matanitu ni Kalou. Matai, dou veivutuni. Repent! Fiji Parish, Sydney, repent. Na vosa oqo, au via tukuna na kena dina, sa kauta tani tiko mai noda ivunau o Setani. Sa dua na ibinibini levu, rogoca na nodra vunau na Pentecostal. Rogoca na nodra vunau na lotu Wesele, vunau ni talatala. Sa yali na vosa oqo, veivutuni. Qo na ka dina, vakarogoca na vunau lelevu lako tu qo. Repent, sa yali nodra yatu vosa. Sa yali. E dodonu me uto, e dodonu me itinitini, e dodonu me vakasaqara na ivunau na tamata e vakarorogo me veivutuni. Sa yali ena ivunau sa tu qo. Vakacioloji tu ga mai, seresereka, seresereka vakabalavu vica na aua. Yali tu koya na imatai ni vunau ka vunautaka o Jisu me bula kina na tamata, sa i koya meda veivutuni. Emeni? Yes. Yes. Ya na uto ni ka kece lako tiko qo. Na veivutuni qo, noda cata, noda rarawataka, noda biuta. na ivalavala ca eda cakava tiko. Set sara tu ga. Veivutuni. Tamata kece. Tamata kece. Lave liga mada o koya tamata. Ke o Ratu, kua ni laveta ligamu. Ke o Yadi, kua ni laveta ligamu. Laveta ga o koya tamata. Koya kilai koya ni tamata. Lave, lave, lave. Lave, lave. So e robot, sega ni lave ligana. Sega ni lave ligana. Okay. Biuta. Kila na cava e tukuna na iVolatabu? Cakacaka 17:30. Cakacaka 17:30. Sa vakarota ki na veivanua kece ga kei na tamata kece ga me ra veivutuni. Gauna ni lialia sa vosota tiko na Kalou. Sa vakarota ki na vanua kece ga kei na tamata kece ga me ra veivutuni. It's a command from above. Command of God for all people, human being, to repent. Ke o sa calata ya, e maumau na tu qo i Australia kei na ilavo levu o tara tiko qori. Rogoci au, ke o sa calata na veivutuni, maumau na cakacaka vinaka o sa kitaka tiko qori. Maumau, sega ni dua na betena. Maumau nomu ilavo. Maumau na dede ni lotu. Talatala, sa rawa tiko ga, rawa tiko ga, rawa tiko ni veivutuni, me mai veivutuni, me mai veivutuni dua na tamata lotu. Yes! You must repent. So era kaya, au sa dede na lotu qo, ka ni cava tale na veivutuni, tukuna tiko mai qori talatala. Rogoci au sara vakavinaka. Rogoci au sara vakavinaka. Ena Vakatakila 2:5. Rogoci au sara na ka e tukuna. Tukuna na agilosi, Joni, vola. Vola ki na ivavakoso qori. Na tikina e 5. Mo dou nanuma na ka dou sa lutu tani mai kina. Era sa lotu tiko. Vavakoso lotu mai Efeso. Dou nanuma na ka dou sa lutu tani mai kina. Era sa lotu tiko. Rogoca. Era sa lotu tiko. E tukuna tale ga kina tamata lotu me veivutuni. Emeni? Tarogi koya tiko, o iko tamata lotu? O iko tamata lotu? O iko lotu tiko, o iko se sega? Se o no lotu? Kemudou mai Lomaiviti dou lotu tiko? Okay? Rogoci au, na command qo e lako vua na tamata kece ga. Tamata lotu sara ga. Vei iratou na lotu mai Efeso. Tukuna vei ira, nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Karua ni noqu vosa, mo veivutuni. Dua tekivu nona so vavakoso lotu, dau masumasu, dau masumasu, dau masumasu. O raica tiko, sa lakolako ga, sa mai oti yani nona masumasu. Ko sara ga qo na tamata veivutuni, e vosa tiko na vosa ni Kalou nikua. E vosa tiko na Kalou vei iko ena bogi sara nikua. Dua dau lewe ni sere tu mai na gauna sa qai soli bula kina. Sa makutu na lewe ni sere, lakolako ga, sa mai yali tu yani. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Karua ni noqu vosa, mo veivutuni. Ya na nomu lesu tale. So dau vakaduiduile ga mai besu tu yani na lotu. Sega ni dua e tiko i ke. Sa siga vinaka sara mo lesu kina o iko. Soqosoqo lotu cava o sa biuta tu mai, lesu tale mai. Baleta o iko dodonu mo veivutuni. Emeni? Nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Kevaka sa sega, rogoca na ka e tukuna tiko na agilosi vei Joni, Joni vola. Ke sa sega, au na lako vakusarawa yani vei iko. Au na kauta tani mai na nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Repentance, number one message nei Jisu Karisito. Preachers nowadays, they don't preach repentance. Sa lako tu ga na theology, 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 tini yani. Mai sega tu yani na veivutuni, sa tubu cake ga na ivalavala ca. Na vu ni tubu ni valavala ca qo, baleta ni sa sega na veivutuni. Baleta na veivutuni e koto vata kei na vakatutusa. Lialia, kilai yalona, qai vakatutusai koya tiko na veigauna. Ia ni sa na sega, i vei na vanua ena kauta tani mai kina nona, kauta tani kina nona ivalavala ca? Sa sega ga. Baleta ya ga na sala me kauta tani kina na ivalavala ca mai na yalona e dua na tamata. Sa i koya me veivutuni. Me veivutuni. Na veivutuni, cata, biuta, rarawataka. Ia na cava e tiko e loma ni veivutuni, koya e kilai yalona. E kilai yalona. Me dua e kilai yalona. Na ka oqo e dau mate ki vei keda, e dau mate. Kilai yalona kei na lialia e dau yali ki na noda bula. Dua na vakailesilesi ni nomudou isoqosoqo lotu i ke, vakailesilesi levu sara ga. Sa qai tukuna o koya, vu, na ivunau e lako tu mai qo na veibogi sa noqu kece ga. Vaka ga e vunau tu ga mai vei au o talatala. E nona tukuni yalo. Vaka ga e vunau tu ga mai vei au o talatala. That is realization. Come to his senses, her senses. Sa, ia, ia raica, kena ibalebale, na itukutuku vata ga, qai tukuna o koya, sega, sa dau vosa kina o talatala, sa dau vunau tiko kina. E sega ga ni sa lialiaci, sega ni kilai yalona, e yali tu. Kalougata o iko kevaka o lialiaci ena bogi nikua. Emeni. Vakasausau mada kea na wekaqu. Vakasausau mada kea, mo lialiaci. Baleta e vakamatabokotaka, e ubia, vakamatabokotaki keda meda kakua ni raica na lialiaci kei na kilai yalona ena noda ilala oqo o vuravura. Tukuna o Setani, rai vuravura, raica, qori au na solia vei iko. Sega li ni ko sa raica tiko na vuravura ya, rogoci au, sa na yali o koya oqo, sa na sega ni rawa ni veivutuni kina. Ia au via kaya, kevaka o kaya, au sa lotu vakabalavu, au sa lotu vakadede, rogoci au, au sa tukuna oti na tiki ni Vola Tabu oqo, tamata lotu tale ga e dodonu me veivutuni. Emeni? Emeni? Io. Ke dou gunu yaqona sivia, veivutuni. O na sega ni rawa ni biuta kevaka o sega ni veivutuni. Rogoci au sara qase. Rogoci au sara. Talia ga dou qai kaseti au. I don't care. Au sa tukuna oti tiko. Sa matau vei au. Na comment sa lako tu mai au sega ni via kila. Biuta yani. Na qai lai sota ga i lomalagi. Kalougata o koya sa vosa vakacacataki ena veika kece ga e ca ena vukuqu. Dou reki marau vakalevu. Levu na kena isau vei kemudou mai lomalagi. Au sa vakila ni marau lomalagi na itukutuku tukuni tiko ena bogi nikua. Baleta qo na first message nei Jisu. Veivutuni qase. Emeni? Kevaka na veivutuni rawa o na qai biuta na gunu yaqona vakasivia. Kevaka e sega, o na nene toka ga mai ra qori. Rogoci au, o na nene. Baleta e yali vei iko na kilai yalomu kei na lialiaci. Baleta na cava? E ubia tu na nomu bula qori na dede ni lotu kei na nomu itutu vakalotu. Emeni mada kea. Sa coba, sa lau, ma sa ati, a itukutuku na yakavi qo. Emeni? Yes. Veivutuni na wekaqu. Kila na cava? Ke o sa calata na veivutuni. Ke o calata nomu waqavuka ni lako i Viti, kua ni tagi, kua ni lomaleqataka, rawa ni o sotava tale e dua. Ke o sa calata ga na veivutuni qo, sa tukituki mai o mate ki na nomu matanikatuba. Isa. Sa vakaloloma, veitalia na sere vinaka e lagati, e sega ni veisautaka vakadua na vanua o lako kina. Emeni? Sa caka na lotu ni veibulu vei iratou na lewe vica, le tolu eratou coqa mate mai Taveuni. O ratou cakacaka na Telecom. Kila ga ra sa vakailavo. Tou sa rawa ni Naitasiri, tou mate kece. Dua na gone somosomo mai Taveuni. Mate sa lai caka na lotu ena valenilotu levu. Sinai. Cabolo tu na sere vinaka, vakayatuyatu, isa, sa dua na gone vinaka, gone dau tovo vinaka, dau lako vakamalua voli ga i loma ni koro. O ratou coqa ni mateni, o ratou mateni sara tu ga, o ratou coqa mate. Sa tu cake o talatala qase mai Vunau. Sa qai tukuna o koya, isa, kemuni na veiwekani, na cauravou oqo ena lako i eli. Wow. Vagagalu. Yes! Baleta na cava? Mate tu, sega ni veivutuni. Qarauna nomu bula, kua ni calata qo. Baleta na tukituki mai ni mate ki na nomu bula, o sega ni kila. Kena gauna vinaka ga qo. Ni ko sa tatuki tiko na lali qori e seremu, kena gauna vinaka qo mo sa veivutuni kina. Baleta na cava? O na mate ke o sega ni veivutuni. Ke sega nomu ilavo o na sega ni mate. Kaya mada me sega nomu ilavo nikua o na sega ni mate. Se cava? Sega. Tukuna vei koya e yasamu, ke sega nomu ilavo o sega ni mate. Sega na watimu o sega ni mate. Sega ni o mate, sega ni o mate. Ke sega ni dua nomu friend, sega ni o mate. Ni ko sega ga ni veivutuni, o na mate. Luke 13:3. Luke 13:5. Rua na tiki ni Vola Tabu veitarataravi. Ni dau vaya na kena volavola vakaivolatabu, e tukuna mai, sa bibi na tikina ya. O Jisu qai nona vunau e biuta ena Luke 13:3, Luke 13:5. Lai raica nomu iVola Tabu. Rau tiki ni Vola Tabu vata ga. Ko tukuna na tolu, tukuna tale na lima. Sa veitarataravi ya, sa tukuna na bibi ni tukutuku e via tukuna o Jisu. Tukuna o koya, kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate vaka tale ga kina ko i kemudou. Haleluya! Ya na vosa ni Kalou. Ya na bibi ni veivutuni vei Jisu. Tamata kece, ke o dauvunau, ke o talatala, come to your senses. Realize, realize, I said, me lako mai ki na nomu bula mo vakila, I'm doing something wrong. Sa cala tiko noqu ilakolako qo. Dodonu meu masumasu, sa sega niu masumasu tiko. Sa yabaki vou, au sa na lakova na masumasu ya. Au sa na lakova na masumasu calata tiko qo. Baleta mataka lailai vata ga e ono na siga au ciciva tiko kina vanua ni Job. Ma sa lau tale a ma. Ono na siga. O cici tiko vanua ni Job, not late. Se cava? Ia on Sunday. Sa sega ni o lai lotu. Sa sega ni o lai cakacaka on Sunday. Cava? Cava nomu excuse? O lomalagi e saravi iko vakavinaka tiko mai. Tukuna vei koya e yasamu, o lomalagi e raici iko tiko mai. Na drama o cakava tiko qori e raici iko tiko kina o lomalagi. Veivutuni, Veivutuni, veivutuni. Emeni? Ena kena imatai. Sa rauta ya. Vakabauta sa yaco na message. Kua ni o calata. Ke o calata na vuka i Suva, Viti, ke o calata e dua na opportunity ni cakacaka, kua ni o lomaleqataka ya. Ni ko veivutuni, na cakacaka ena vinaka cake o koya na qai muri mai vei iko. Emeni. Kua ni o calata qo, kua ni o calata. Mo tamata dau veivutuni. Au sa yaco yani. Sa yaco na message? Kena karua qo. Veivutuni, dou vakabauta. Vakabauta na itukutuku vinaka. Sa tukuni ga na kua, vakabauta ni dodonu me kua. Kua tale levu tiko na kena vakamacala vakatheology. Kua. O na sese tale kina. O na sese tale. Sa vakadinadinataka i vuravura qo na nodra veivakasesei na dau ni theology. A bini tu i vuravura qo. Au tarogi kina mai na vuli talatala niu sa dau tukuna. Ke o sa dua nomu leqa, kua ni lako vakusakusa vei ira na dau ni theology. Baleta o ira qo rawa ni vakasesei iko tale. Solia ga mai na vakamacala qo, vakamacala qo, vakamacala qo. Sega vakadua ni dua na biblical base ena biuta mai vei iko o koya. Kevaka e via biuta mai, biuta ga mai vakalailai, drotaka tale o koya na iVola Tabu. Ena lako ga mai na vakamacala kece ga. Kua ni o lako kina. Kua ni o lako vua. Baleta o koya na rawa ni vakasesei iko tale. Ratou tarogi au mai na vuli talatala. Lako kina mo lai vakarau, o ira era vakarau lako ena yabaki tolu me ra lesi. Mo lai tukuna my secret. Era via kila noqu secret na cava e toso tiko kina vaqo na itosotoso, na ilakolako ni veivakalotutaki. O yau qo no degree. Ilias Koroi, no degree. I'm not a scholar. O yau qo a farmer sara tu ga mai na koro, au turaga ni koro mai na koro. Kemuni qori na vuli vinaka. Na Kalou e rawa ni veilaveti. Kalou e rawa ni veilaveti. Sega ni maduataka meu tukuna. Curu e vuli talatala, yes, no. Yes, no. Ia qo sa rawa ni vunau vakapalagi vei kemunu. Yalo Tabu, Holy Spirit can do it. Au lako sara mai na koro. Sa ono tu na noqu, na luvequ mai na koro qai lako mai. Kena ibalebale sa tu va na koro vakabalavu, Taniu, Kilipati, Qoli, LG Voli, a kece ga. And now, I'm the secretary of Evangelism Department, the Methodist Church in Fiji, the biggest church in Fiji. Na veilaveti ni Kalou. Rogoca, au sa via tukuna tiko qo, kena karua, vakabauta mada ga na Turaga o Jisu. Vakabauta. Vakatakila nomu vakabauta. Dau tukuna o Jisu, sa vakabulai iko ga na nomu vakabauta. Lako mai, come in faith. Sa lako mai ke ni ko via bula, vakabauti Jisu. Kua ni o lako mai ni via bula. Vakabauti Jisu ni rawa ni vakabulai iko. Koya na vakabulai iko mai na mate cava ga e tu qori. Vakabulai iko. Vakabulai iko. Rawa ni vakabulai iko ena bogi nikua. Lako mai na vakabauta. Emeni? Believe in the word. Believe in the word. Ka ga sa tukuna na Kalou me kua, kua. Kua tale o vakatukuna mai e levu na ka. Full stop na ka sa tukuna iVola Tabu. Kua ni vakatheologytaka tale. Emeni? Kua, sa tukuna ga o koya kua, kua. Emeni? A vinaka. Na vakabauta qo. Iperiu 11:1. Ia na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori mai na ka sa vakanuinuitaki. Vaka ni sa vakarairaitaki mai na veika sa tau kune. Au vakabauta na lomalagi vou sa wawa tu. Ena Vakatakila 21, ia kau sa raica na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, sa segai sara na wasawasa. Au sa vakabauta o yau ni tiko na lomalagi vou, e tiko na vuravura vou. Dina ga niu tawa raica, au sa vakabauta ni dua na siga au na yaco ki kea. That is faith. That is faith. Vakabauti Jisu ni rawa ni veivakabulai. Koya na noda iVakabula. Our deliverer, our redeemer, our savior, our healer. Jisu Karisito, Jehovah Rapha, Kalou dauveivakabulai. Koya rawa ni vakabulai keda mai na tauvimate kece ga, mai na leqa kece ga, mai na veika kece ga ni vuravura. Koya rawa ni vakabulai keda. He's here to save, to save and to heal. Koya rawa ni vakabulai iko. O Jisu, au vakabauti Jisu, donu. Laga tu, dou mai vakabauti Jisu, sa kacivi kemudou, da laga. Gauna e tauvimate kina e dua, mai Panadol. Panadol. So sa dredre. So sara ga e tiko qo. Kila na cava? Kila na cava, tamata vakabauta? In Jesus' name, in Jesus' name. More powerful than Panadol. Keitou, no medication in our homes. No medication. Only in the name of Jesus. Koya ga e tauvimate, name of Jesus. E kaukauwa cake mai na penicillin. Stage 4 cancer, e bula. Na gauna ga ni healing ga qo na veivakalotutaki. Bula. Sa vakasukai mai na CWM. O vuniwai mai CWM, e masulaki tale ga ena nona idavodavo ni tauvimate mai CWM. E bula i kea. Sa sega ni bula tu ena wai ni mate kece ga. O nasi mai CWM, e bula tale ga ena yaca i Jisu. Au sa kaya, sa druka na ka qo. Sa druka o vuravura. Sa qai qaqa na yaca i Jisu. Ia ni da vakabauta na yaca qo. Sega ni dua e tiko i ke. Jisu, Jisu, na iVakabula, na iVakabula e dua bau, lako, lako tiko ga. Gauna e tauvimate kina, Panadol. O cei dodonu me liu, o Panadol se o Jisu? Kila na tamata vakabauta. Sa mosi ga qo, mai, tou masu. Liu vei Jisu. Emeni. Au sega ni vakatabuya tiko qo, lako i valenibula, lako i valenibula. Au dau lako i valenibula. Baleta noqu masu e sega ni tukuna vei au niu tubu ni dra. Noqu masu e sega ni tukuna vei au niu mate ni suka. I need to go to the hospital. Se cava? Yes. Qarauna, so sa kaya tale tiko, ei, kua ni lako i, so na kaukauwa ni masumasu sa lako tu qo, kua ni lako i valenibula. E lasu tale tiko o koya. They are there to serve us. Emeni? Ia, sa vinaka. Au via tukuna tiko vei kemuni qo na vakabauta. Na vakabauta. E vaka ni sa vakayacori mai na ka sa vakanuinuitaki. Kila na cava? Lako mai ke, vakabauta mai ni ko bula. Dua na dauvunau e lako mai. Sa cegu mai o koya na nona cakacaka. Sa tukuna o koya, talatala, o yau sa cegu mai noqu cakacaka. Baleta au asthma, au asthma o yau. Oi, au sa lako ga vakalailai qo sa cegu oca, sa sega ni cakacaka. Au sa cegu. Au qai masulaki koya. Masulaki koya, me lako tale i nodratou. Tovata. Lako. Sa yaco koya, lesu tale mai na mataka, lesu tale mai na mataka, lesu mai. Lako tale mai na mataka. E cava, sa vakacava? Sega ni dua na veisau. Au qai tukuna vua na dauvunau qo. Vakabauti Jisu mada. Koya sa wadravi au sara ga mai o koya. Wadravi au mai. Baleta ni dauvunau. Me qai tukuni vua me vakabauti Jisu. Au tukuna vakabauti Jisu. E vakacava na vakabauta? Vakabauta qo. Vaka ni sa vakayacori mai na ka sa nuitaka. Au masulaki iko ga qo, o iko sa nanuma sara ga. Au sa bula. Testify that you are healed. Tukuna ena nomu vakabauta. Veitalia ga toka qori asthma. Tukuna ga ena nomu vakabauta. Au sa bula. Tukuna, vaya. Ya na vakabauta. Ya na ka mo bula kina. Au sa masulaki koya. Kila na cava, siga tarava lako mai. Talatala. Au dau cegu vakatolu, ena noa mada ga ni masulaki, au cegu vakatolu qai yaco i vale. Koya qo, noqu qai lako yani ya, sa sega tale ni dua na cegu, sa oti sara ga. Oti ga e vica na siga, sa cakacaka tale o koya. Baleta sa bula vinaka, ena nona vakabauta ga. Dua beka e sotava tiko ena yakavi nikua. E dua na mataqali kisi vata qo. O iko vinakata na bula vei Jisu, vakabauti Jisu ga, o iko na bula. Sa balavu mai nomu tauri wai ni mate. Sa sega ni o bula, sa sega ni sereki rawa. Na vakabauta, e vaka ni sa vakayacori mai na veika sa vakanuinuitaki. Maciu 15:28, e tukuna o Jisu Karisito vua na marama ya. Yalewa, sa levu na nomu vakabauta. Lako, me yaco vei iko me vaka na ka ko sa vinakata. Isa, e dua beka e vakarorogo tiko ena yakavi nikua. Jisu e via vakabulai iko. Jisu e via sereki iko, iko mo vakabauta. Cava e tavutu tiko qori? Cava e tao tiko qori? Cava e dredre tiko? Nomu pepa, nomu pepa. Lolovaka mada. Vakabauti Jisu mada, e rawa ni dolava vei iko, e dolava. Niu sa dolava, sega ni de sogota. Niu sogota, sega ni de dolava. Vakabauta wale ga ya. Jisu ena dolava vei iko. Vakasausau mada e kea. Jisu e rawa ni rawata. Vakabauta, vakabauta, vakayagataka na vakabauta. Au lako, lai veivakalotutaki na yanuyanu o Lakeba. Au lako sara ena Saqalau, na bulubulu kei Aminio, Baledrokadroka. A tamata sa sinai ena Yalo Tabu kei na vakabauta. Volai tu na nona. Koya dusia ga na bu lutu. Dusia ga na bu. Vakacava o keda na vakateretere tiko na lotu qo, via champion tiko ni lotu? Cava o sa bau vakatakila na nomu vakabauta? Da via champion tiko ni lotu, Pentecostal church. Challenge taki kemuni, dua via, a cava eda sa bau rawata, bau dusia na bu e lutu. A? Qo na lotu Wesele qo. Dusia ga na bu, via gunu bu, lutu. O ratou lai butako meleni, dua loga na meleni lailai. Ratou via butako meleni. Sa ra tukuna, sa butako tiko meleni talatala. Tukuna o koya, e, laiva, laiva, laiva tiko. Dua na mataka ra qai yadra mai. Ratou wavoki tu ga i loma ni loga meleni lailai, ratou le tu na cauravou, ratou rogo meleni tu. Kida na mataka ratou wavoki tiko, ratou sese tiko, ratou sega ni curu rawa mai tuba ena loga meleni lailai. Na vakabauta. Na vakabauta. Na vakabauta. Keu sa vakadinadinataka na vakabauta, meu tukuna vei kemuni na kena cakacaka, kena dina, na ka e cakava vei au. O, sa duatani sara. Sa dua tani na ka e cakava na Kalou ni da sa vakabauti Jisu me sa naba dua vei keda, me da sa vakararavi kina, da qaravi koya duadua ga. Sa dua tani na ka e cakava o koya ki vua na tamata vakabauta. Nona ibulubulu, nodratou ibulubulu mai Nasaqalau e voleka sara toka ga i waitui. Na koro e toka mai muri vaya. Qai lako mai na loka. Lako mai na ua loka oqo, sivita na ibulubulu kece vakoro i loma ni koro. Kauta kece mai na valevale, lako i waitui tale. Ni oti na ua loka ya, na bulubulu nei Aminio Baledrokadroka, sega ni bau lakova e dua na wai. Sa rawa vakacava ya? Tamata sinai ena vakabauta, me mate mada ga, sa kilai koya tiko ga o lomalagi. Ni ko mate, ke o vakabauti Jisu, e kilai iko o lomalagi. That's why Jesus said in John 14, dou kua kudre rawa. Au na lesu tale mai, au na mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga na vanua kau sa tiko kina. Dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. E vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, ke sa sega, au via kaya yani vei iko. Au sa lako qo, au na lesu mai. Jisu, maroroya na nomu vakabauta. Maroroya na nomu vakabauta. Nomu vakabauta qori ena lesuvi iko tale mai kina o koya ena dua na gauna. Emeni. Vakabauta. Sa kila na vakabauta nei Eparama. Sa vakila na nodra vakabauta na qase. Dua na turaga, dua na qase mai na koro. O koya e mate na gone mai na koro, ni rau koro vata italatala. Mate na gone lailai, masulaka e bula. Masulaka e bula. Sa mamaca tu na wai, masu ga, tau na uca. Sa dau soko me ra lako mai ki Qamea, me ra lako i Somosomo. Sa dau sega na cagi ni vakalaca tu na waqa. Dau tukuni vua, kerekere qase, masu. Masu. Volai ga sa lako mai na cagi. Sa kauta tu na waqa qo. Sa voleka ni Somosomo, era sa kerekere tale na qase. Isa, qase, masu tale mada me ruru na cagi, de datou siviti Somosomo tale. Na kaukauwa ni vakabauta. Masu tale na qase, sa masu na qase, sa ruru tale na cagi. Levu na italanoa ni tukuni. Cava na kemu itukuni ni vakabauta ke o sa yali nikua? Cava na kemu itukuni? Me rawa ni talanoataki mai vale vei iratou na gone, isa, noqu taqo. Au kei iratou na talanoa na gone mai vale. Sa na levu na italanoa eratou na talanoataka ena noqu vakabauta. Me ratou muri au tu ena vitu na yabaki qo kei na ka eratou sa raica, eratou na dau talanoataka na italanoa ni vakabauta. Au taro, au bolei iko, cava na italanoa ni nomu vakabauta? Ia ni sega ni rawa na mai vakabauta ke sega ni veivutuni vakavinaka. Ena vakaibalebale vakabauta kevaka o veivutuni. Ena qai vakaibalebale tale ga veivutuni ke yaco kina mo lai vakabauta. Ni tauri au rawa. Ena vakaibalebale na vakabauta kevaka o veivutuni. Ia na qai vakaibalebale nomu veivutuni ke lai yaco mo vakabauta. Au nuitaka ni sa na matata. Vakacava nomu bula nikua? Vakacava nomu bula? E tiko eso na ka e keri ni dua mo veivutunitaka, nomu veivutunitaka, nomu veivutunitaka, e tiko eso na ka. So na era lalai. Tiko qori, dua na veivutunitaka. Bogi nikua e nomu bogi. O iko kalougata. O iko kalougata ni mo rogoca na itukutuku qo. Na itukutuku nei Jisu Karisito, matai ni tukutuku. Dou veivutuni. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Sureti kemudou na yakavi nikua. Mai. Veivutuni. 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 Lako mai. Lako mai na yaca i Jisu. Karua ni bogi. Sa ikatolu ni bogi ni qo veisureti. Au na veisureti tu ena veibogi kece. Sureti iko, lako mai vei Jisu. O iko kila ni tu na ka o veivutunitaka. Keda kece na tamata e dodonu meda veivutuni. Raica mada nomu bula, liaca mada ena yakavi nikua. De rairai so na malumalumu. Ka o sa lutu tani mai kina. Sa sega beka ni dau wili Vola Tabu. Sa sega beka ni dau masu. Lako mai, me vakavoui iko tale o Jisu ena yakavi nikua. Veivutunitaka na nomu bula. Kila ke o sa sega ni dau wili Vola Tabu, iko dodonu mo veivutuni. Ke o sa sega ni dau masu, e dodonu mo veivutuni. Ke o sega ni dau lolo, e dodonu mo veivutuni. Ke o sa vucevucesa na lotu, e dodonu mo veivutuni. Lako mai ena yakavi nikua. Lako mai na yakavi edaidai. Lako mai na yakavi nikua. Dua ga na yaca e soli meda bula kina. Lako mai na yaca i Jisu ena yakavi qo. Haleluya. Me nomu. Ciqomi Jisu, koya ga oqo ena vukea na vakabauta ena yakavi edaidai. Me nomu, me nomu. Me nomu o Jisu. Me nomu ena bogi nikua. Me nomu iVakabula. Ciqoma me nomu. Ciqoma me nomu. Tamata yalododonu au sega ni mai sureta. Au mai sureta tiko na tamata ivalavala ca me veivutunitaka na nona cala. Lesu vei Jisu. Na iVola Tabu e tukuna ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Ke o tamata, o iko tamata ivalavala ca. Ya na ka e tukuna na iVola Tabu, sega ni dua ena veisautaka. Eda sa tamata ivalavala ca, you need Jesus. Kacivi Jisu, masu vei Jisu, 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 cavuta na yacana. Jisu. Masuti Jisu. Me nomu, me nomu. Oh, haleluya. Me nomu. Cavuta. Jisu, Jisu. Yalataki iko, ko ni sa noqu. Au nomuni. Cavuta tale. Masuti Jisu. Koya ga e rawa ni vukei iko mo veivutunitaka nomu cala. Koya tale ga e rawa ni vukea nomu vakabauta. Haleluya. Jisu, Jisu. Koya tamata ivalavala dodonu au sega ni sureta tiko na bogi qo. Au sureta na tamata ivalavala ca. Kalougata na tamata e kila ni tamata ivalavala ca. Na wekaqu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na yaco mai. Ni rogoca, ni rogoca, na vakabauta e sega ni rawa ni dua tale na ka, na wekaqu. Sega ni dua tale na ka e rawa kina na vakabauta. Na iVola Tabu e tukuna ga na Roma 10:17. Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ena vakarorogo na vosa i Karisito. Ya ga, ke o sa sega ni lako, sega ni lako tiko na vosa ni Kalou, o na qai kauta mai vei na vakabauta? Na wekaqu, yakavi nikua e dua ga na sala na vakarota kina na vakabauta, vosa ni Kalou. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou. Sureta na Yalo Tabu. Yalo Tabu. Dolava tiko na yalomu ena yakavi nikua. Koya oqo na lai vakayacora na cakacaka ni veivakavoui ena nomu bula. Jisu sa nona ivunau. Dou veivutuni. Dou vakabauta na itukutuku vinaka. Na imatai ni vunau i Jisu. Se bera tale ni rogo e dua na ivunau mai na gusuna. Qo na imatai ni vunau. Me da sa kalawa kina e Sydney, Fiji Parish, veisoqosoqo lotu Pentecostal, mainline churches. Keda me da gole vua. Kalawa kina. To all our non-iTaukei speakers around the globe, Jesus is our only hope. You must repent and believe in Jesus so that we are cleansed through his precious blood that was shed on the cross. Please, my brothers and sisters tuning in tonight, we invite you, come to Jesus. Surrender your life. Surrender your life to Jesus and receive the power of the Holy Spirit. renew your spiritual life this evening. Kemuni kece na sema mai, sega ni tabu. Mo ni solia na yalomuni, solia nomuni bula vei Jisu. Ena veivakalotutaki e vakayacori tu ena Fiji Parish ena yakavi edaidai. Dolava na yalomu me ceguvi iko na Yalo Tabu ni Kalou, me tauri iko ena bogi nikua. Let the fire of the Holy Spirit receive, invite ena yakavi edaidai. Haleluya. Haleluya. Ciqoma. Ciqoma ena bogi nikua. Na wekaqu, nomu tu qori. Tovolea mo dolava na yalomu, mo vakila. Mo vakila ni lomani iko na Kalou. Ko rawa ni vakasavasavataki iko sara ga ena bogi nikua. Ko rawa ni vakasavasavataki iko. Ko rawa ni sereki iko mai na ivesu. He will cancel all curses and break loose all bondage. The name of Jesus. He loves you. While we were still sinners, Christ died for us. He's here in our midst. He can save you. He's your redeemer, your deliverer. And he can heal you from all sickness, all diseases. He never changes. He's the same yesterday, today, tomorrow. Hebrew 13:8. That's why I'm calling you tonight. Surrender your life to Jesus. Receive the Holy Spirit and its anointing power. Jisu. Lomani iko tiko ena bogi nikua. Haleluya. Io, Turaga Jisu. Sega tale ni dua na ka e uasivi me vakataka ni lomani iko na Kalou, ka vosoti iko vakadede me rawa ni o sotava na veivutuni. Mo vakabauti Jisu duadua ga kei na itukutuku vinaka. Sega ni veisau. Sega ni veisau. Dolava na yalomu vei Jisu. O iko ga kei Jisu ena bogi nikua. Not your wife, not your husband. Only you and Jesus. O iko ga vata kei Jisu ena bogi qo. Not your family, not your boss. You and Jesus. Have encounter with Jesus this evening. Dolava mo drau veitokani. Sureti koya ena nomu bula. Jisu. Jisu ga na inuinui. Jisu ga. Mo vakabauti koya. Vakabauti koya ni rawa ni bokoca nomu ivalavala ca. Na wekaqu, dua beka e vakarorogo tiko mai Lomolomarua tiko ena bogi nikua. Lomolomarua. Sa yamekemeke na nona ivalavala. Tukuna o Jemesa. Dau batabata na vakabauta ena vuqa na gauna. Kena bogi nikua, vakavouya tale kina. Turaga, kere Kere vei Jisu. Vaqo na ka e kaya, Turaga Jisu, ni vakalevutaka na noqu vakabauti kemuni. Jisu e rawa ni vakalevutaka na nomu vakabauta. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa vakabauta ni drau sa veitokani kei Jisu ena yakavi nikua. Nomu masu ni vakatutusa ena ciqomi iko o koya, baleta o koya e yalodina, yalododonu me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ena vakarorogo na vosa i Karisito. Na wekaqu, yakavi nikua, nomu na kalougata. O na lesu nikua, na lesu ena nona veivakalougatataki, nona vakacegu, veisereki, veivakayagataki, veivakavoui, veivakatuburi na Kalou ena bogi edaidai. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta ni yalovinaka ni vukei au meu veivutunitaka na noqu ivalavala ca, ka vakabauti kemuni duadua ga. Au sa vakatusa niu sa tamata ivalavala ca. Au sa kerea ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Au sa cabora noqu bula ki vei kemuni. Ni tauri au meu nomuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Ni sa mai liutaki au mo ni noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakabauti kemuni. Emeni. Kemuni saka na Kalou ena yakavi saka nikua, era sa baci tu tale e matamuni ena altar ena yakavi edaidai, ni ra kacivi. O ira nomuni tamata era rogoca nomuni vosa. Kevaka e tu eso na ka e dodonu me ra veivutunitaka, au sa vakabauta nikua o ni sa rogoca na nodra masu ni vakatutusa, sa bokoci na nodra ivalavala ca. Kemuni sa neimami Kalou, kevaka e dua sa drekea ka lailai, sa batabata mai nona vakabauti kemuni, au vakavinavinaka ena yakavi nikua ni na vakabulabulataki cake tale na nona vakabauti kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Nomudrau veitokani, nomudrau veiwekani, ena veituberi ni Kalou na Yalo Tabu, ena vakalevutaki kina nona vakabauti kemuni ena siga nikua. Me ra lesu ena yakavi nikua, Turaga, sa lesu ena dua na bula vou, ena kaukauwa vou, ena veisau vou, ni sa vakavoui na nodra bula ena yabaki vou sa tu e matai keimami. Qo saka na masu sa cabo vei kemuni na Kalou ena yakavi nikua, e cabo tiko ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vinaka. E dua e tiko i ke sa qai solia vakadua nona bula. Dua e tiko i ke, saqu imawi tiko ya. Qai lako ga vei iratou saqu imawi. Lako, nomu siga kalougata. Na tamata kece me kakua ni calata na soli bula. Me solia nona bula vei Jisu. Me solia nomu bula vei Jisu. Ke sega, o iko buretaka tu ga, o iko lewa tu ga nomu bula, ia o koya e tukituki tu ga. E dua yacova na siga mo na qai dolava kina. Ia sa kena siga nikua, sureti kemuni yani. Kevaka e dua sa qai solia nona bula, kua ni madua. Nikua oqo na siga e volai kina na yacamu mai lomalagi. Ena yakavi sara ga oqo, baleta o sa soli iko vei Jisu me nomu Turaga, nomu Kalou, nomu iVakabula. Au kerea, lako i saqu imawi, me lai volai na yacamu. Ke o soqosoqo lotu cava, kua ni o lomaleqataka, au sega ni mai tokitaki iko i ke. Au lako mai, mai vakalotutaki iko ga, mo raici Jisu, o na lesu tale ki na nomu isoqosoqo lotu. Ke o lai tabalomoci e kea, qai lai tabalomoci kina. Lako ga mai vei Jisu ena bogi nikua. Vei keda ena bogi edaidai, keda da lako mai sa soli bula oti. A na soli bula e dau vakadua ga, sega ni vakarua. Soli bula e vakadua ga. Ia na ka ga e duidui qo, nomu solia nomu bula, o Jisu sa dabe ena idabedabe ni veiliutaki. Ia dau lakolako ga na gauna sa lai dabe tale o iko, Jisu sa dabe tale i ra. Bogi nikua mai vakavouya nomu bula. Vakadaberi Jisu tale ki na nona idabedabe, o iko mo sa dabe tale vakarorogo vei Jisu ena yakavi edaidai. Koya na veivakavoui ni noda bula. Meda lako, da lai wili Vola Tabu sara. Emeni? Baleta na vakabauta e rawa ga ena vosa ni Kalou. E sega tale ni dua na source e lako mai kina na vakabauta ni tamata, e sega. Na iVola Tabu e tukuna ga e dua. Roma 10:17. Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ia ena vakarorogo i Karisito. Ke sa rawa na vakabauta ena vakarorogo ena vosa ni Kalou, koya tiko ena iVola Tabu, au kerea, qai dau lako vagumatua ena iVola Tabu me vakalevutaki kina na nomu vakabauta. Emeni? Dau wili Vola Tabu. Dau wili Vola Tabu. Kena ikarua, na noda dau masu kei na lolo. Kila na tamata e vinakata me bula, me sereki nona bula mai na nona ivalavala ca sa sega ni sereki koya rawa tu kina, rogoci au, masu, lolo, o na rawata. Emeni? Ninive, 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 sa na rusa, 40 na siga, dou sa na rusa. Qai kaciva na tui Ninive, mai da lolo, da masu, De na qai lomani keda na Kalou. Ia a qai lomani Ninive na Kalou, dua vakadua na koro. Koro oqo, wavoki, tautauvata ni vakatinitaki o Suva. Qai bula kece o Ninive ena siga oya ni ra lolo ka ra masu. Na wekaqu, sega ni dredre vua na Kalou me vakabulai koya e dua ga na tamata. Vakatusa na nomu bula, Jisu e rawa ni sereki iko. Emeni? Au kerekere, lako, lako i lotu. Na tamata vakabauta kece, e nona lifestyle na lotu. Emeni? Sa tiko na kena vale e lako kina, nomu isoqosoqo lotu dou lako. Gauna kece ni vakasoqoni vata ni soqosoqo lotu, lako tiko, lako tiko. Au tataunaka tiko na bogi, na lomalagi e caka ga kina na lotu. Ia lotu mai kea e 24/7. Ena nona vale ni lotu na Kalou. E caka mai kea, lai wilika ena Vakatakila 7:15, 17. E caka ga kea na lotu. Sega na vunau, sega na masu, sega tale dua na ka e caka i vuravura oqo, e caka mai lomalagi. Na lotu duadua ga. Ia ke o vucevuce sa tiko, ke o dau vakaiulubale tiko, nikua oqo sa gauna vinaka mo sa vakavoui iko kina. Solia nomu bula, Turaga, vukei au, noqu vucevuce sa na lotu, meu sa dau lotu, meu sa dau lotu. Vulica mada mo tamata dau lotu. Emeni. Sa dina vakaoti vei nomu boso ena lima na siga se ono. Ia vakacava na dua na siga? Rawa ni o tekivu ena mataka lailai, siga levu kei na yakavi, mo tiko ena matana, mo lotu tiko ena dua ga na siga. Au sa bolea tiko nomu bula, ia oti oqo, tovolea mo tamata dau lotu. Emeni. Kena ikava, vakavinakataka tiko na yalomu vua na wekamu. Emeni. Me vinaka tiko. Keda na kai Viti, na veiraravu e tu vei keda oqo sa ka sivia sara ga. Me yacova tiko nikua. Ia au sa nuitaka, kava ni ka, vakavinakataka tiko na yalomamu vua na wekamu. Emeni. Matasere ni veivinakati, kauta laivi na veicati kei na veikaseti. Na matasere mai lomalagi, Luke 2:14. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ni veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Da vakavinakataka noda veiwekani, kava ni ka au sa tataunaka. Meda vakavouya kina noda bula, ia ni sega ni rawa na noda kaukauwa vakatamata. Sureta na kaukauwa ni Yalo Tabu kei Jisu Karisito, koya na mai vakavukea. Koya ga noda inuinui ena rawa ni veisautaki iko ena bogi nikua. Lululu vei koya e yasamu. Daru vakavouya na nodaru bula ena bogi qo. Ia ena rawa vei Jisu Karisito kei na nona Yalo Tabu. Emeni. Suka lesu tale yani ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu. Sa vinaka.